Udah nerima seorang macha Anten aku SMS nuan jadual nya. Okey okey okey. Dikena ngepunka sembiang kitai ke pagi tu, kitai nyanyi Pantun 54, Pantun 54. Tuhan enggau kita. Sampi kitai. Allah Taala ti Pemadu Kuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti kedeka mensia ditemu Nuan, nadai kami tau belalai ke Nuan. Setuji peragam ati ke meri Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, lalu mesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia. Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta nesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngidup pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti enda deka ngereja iya. Kami amat nesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah. Besaup kami betuai ke Nuan ngulah badas awak ngemesai ke nama Nuan. Amen. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun pas kita semua dosa kita, netap lalu ngering ke kita dalam semua kerja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus, Tuhan kitai. Amin. Bediri. Mulia ka Allah Taala dalam endur ti pemadu tinggi selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah, Allah Taala ti pemadu kuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih se Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuan Allah, Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk ba kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi kitai, sampi ke bisi ba Pew Bulletin kitai minggu kedua udah Epiphany. Semua. Tuan Allah ti Pemadu Kuasa, Nuan udah ngaga semua utai baru dalam Kristus. Ubah pendiau kami mensia ulih pengasih Nuan ti besai, lalu dalam kami ti digaga nyadi baru, awak kemulia Nuan ari serega dayan ka. Ulih Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, enggau Roh Kudus ti endang Petara siku, ari diatu datai belama-lama iya. Amin. Bacha keterubah. Bacha ari penyanggup. Lama Ngambi Republik Dayak bagi 62 labuh ari ayat 1 ngagai 5. Bagi 62 ayat 1 ngagai 5. Aku deka bejaku meransang Jerusalem. Aku enda diau jenuh datai iya dilepas. Lalu pemenang nya manchar baka lampu lebuh malam hari. Jerusalem, bansa bukai deka meda pemenang nuan. Semua raja sida deka meda penampak mulia nuan. Nuan deka ditelah ngena nama baru, nama ti diberi Tuhan Empu. Nuan deka baka mahkota ti pemadu manah diempu Tuhan. Nuan enda agi dikumbai enda dikibuhka. Menua nuan enda agi dikumbai bini ti udah dibuai. Nama baru nuan Allah Taala rinduka iya. Menua nuan deka dikumbai jadi enggau lantang, laban Tuhan rindu meda nuan. Lalu iya mega deka baka laki enggau menua nuan. Baka laki ti jadi enggau indu dara, iya digaga nuan deka jadi enggau nuan. Baka laki ti baru nikah lantang begulai enggau bini iya. Allah Taala nuan deka ngelantang begulai enggau nuan. Tu jaku Tuhan. Kasih Allah. Bacha Epistola diambi ari bup 1 Korin bagi 12 ayat 1 ngagai 11. Diatu, endang utai ti udah ditulis kita pasal pemeri ari Roh Kudus. Aku dekaka kita nemu bendar pasal utai nya, menyadi. Kita nemu lebuh kita api nyadi orang Kristian, kita tesat dalam mayuh macham jalai, nyembah engkeramba ke nadai pengidup. Aku dekaka kita nemu, nadai siku orang ti diiring oleh Roh Allah Taala tau nyebut, Jesus kena sumpah. Lalu nadai siku orang ti ulih ngaku, Jesus endang Tuhan, enti iya enda diiring oleh Roh Kudus. Nyadi mayuh macham pemeri ari Roh Kudus, tang pemeri nya diberi Roh Kudus siku aja. Baka nya mega pengawa Tuhan bisi mayuh macham, tang kitai gawa ke Tuhan siku aja. Jalai ngereja pengawa bisi mayuh macham, tang Allah Taala siku aja ti meri kitai pengelandik kena ngereja pengawa nya. Roh Kudus diasuh begari dalam mayuh macham jalai ba siku-siku orang. Awakka nyadika pemanah semua orang. Roh Kudus merika siku orang pesan ti penuh laban penemu-dalam. Lalu ngagai orang ti bukai, Roh Kudus nya tadi mega meri pesan ti penuh ulih pemandai. Siku Roh Kudus nya mega meri pengarap ngagai orang siku. Lalu ngagai siku orang ti bukai iya meri kuasa ngagai kena nyuman orang. Roh Kudus meri ngagai siku orang kuasa kena ngereja ngaga kereja ajih. Ngagai siku ti bukai, meri pengelandik kena bejaku nusui pesan ari Allah Taala. Lalu ngagai siku orang ti bukai, meri penemu kena ngelalaka utai ti datai ari Roh Kudus enggau iya ti ukai ari Allah Taala. Ngagai siku orang, iya meri penemu kena bejaku dalam jaku ti nyelai. Ngagai orang ti bukai, iya meri penemu kena nerangka jaku ti udah disebut. Tang semua utai nya tadi dikereja Roh Kudus ti siku nya aja, baka ti dikedeka Iya. Iya meri utai enda sebaka ngagai siku-siku orang. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah. Lalu kita ninga bacha ari Injil ke nyadi pantun 14. Pantun 1 4. Diambil dari Injil oleh tulis St. John. Bagi dua pernah dibaca ayat 1 untuk ayat 11. Mulia ke Kristus penglepas kita. 2 hari udah bekaunya, orang bisi nikah di negeri Kana di menua Galili. Lalu indai Jesus bisi dia. Jesus ngau sidak murid ia udah megak diambil ngabang ngagai gawainya. Lebuh wain nyau habis, indai Jesus lalu jaku ngau ya, wain sidak udah habis. Jesus lalu jaku ngagai ya, Indu, nya ukai perkara nuan tauka perkara aku. Maya aku apin datai. Indai lalu jaku ngagai bala orang gaji, kerja aja sebarang utai ti diasuh ya. Jadi ba endurnya bisi enam iti benda alai nyimpan ai kena orang Judah nyuci diri. Sigi-sigi bendanya boleh ngundan kira 100 liter air. Jesus lalu jaku ngagai sida, isi semua bendanya enggau air. Lalu sida lalu ngisi semua bendanya penuh enggau air. Ku iya berjaku ngagai sida, kau airnya lalu bai ngagai tuai gawai. Sida lalu mai airnya ngagai tuai gawai. Lebuh tuai gawai nyepi airnya ti udah berbalik jadi wain, lalu ndak nemu hari ni penatai wainnya. Tajak pen orang gaji ke ngau airnya nemu. Tuai gawainya lalu ngangau ke lelaki ke penuh ditikah, lalu jaku ngagai iya, semua orang mantai ke wain ti manah dulu. Udahnya baru mantai ke wain ti kurang lagi nyaman. Lebuh bala pengabang udah mampu. Tang nuan udah menaruh wain ti nyaman datai ke diatu. Jesus ngereja kerja ajih ti keterubahnya di Kana, di menua Galili. Alai iya dimandang ke mulia iya, sidak murid iya lalu arap ke iya. Tu Injil Kristus. Puji ke Kristus Tuhan kita. Kita duduk. Ngena peluang tu aku ngari ke gereja ngangau ke ordinan Kamke Ngam awak ke ia fungsi enggau kita jaku Tuhan ke pagi tu. Sampai kita dalam nama Apai, Anak, Roh Kudus. Amin. Amin. Tuhan Allah ti penuh kuasa Apai kami ti diperintah surga. Sekali lagi kami datang ngadap ngagai rumah Nuan ti kudus tu Apai, ngau ti digaga, ngau ti dibaruh ke Apai. Ia mega dalam kami ti dekat berkongsi ke leka jaku Nuan. Tata runding ati kami Tuhan. Leka jaku Nuan Tuhan baka benih tidak dilabuh ba tanah ti amin. Lekai berbuah lebat tumbuh dalam hati kami. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Jadi meri selamat datai, selamat pagi semua menuju bala kita ti bisi bersembiang enggau kita. Enggau kita semua pagi itu. Pia mega hari ke bala ti bisi dia berumah, pia mega nabi kita dalam nama Tuhan Jesus. Lalu ndak laun mega nabi kita selamat tahun baru 2022. Lalu kita bersampi awak ke tahun baru tu bisi mai pemansang menuju kita semua. Lalu mentilah Kristus, musim Christmas sudah lalu. Lalu kita dia tu udah masuk musim Epiphany. Lalu kita ingat ke musim tu alai Jesus tindang ya Allah Taala ti benar datai hari perintah Raja Serga nurun ke dunia. Ngayan ke diri jadi mensia lalu mulai mega ngau mensia 2000 lebih tahun ti ke udah. Tu mega ngayan ke Tuhan endang bisi lalu mulai ngau mensia. Nitih ke nama ya telah kita Emmanuel ku kita dan nama artinya deh. Arti tadi Tuhan ngau kita. Ya arti Emmanuel. Lalu kita belmati ke baca tidak didinga kita tiga ini baca tadi. Lalu baca ti keterubah. Kita berarti ke gaya Allah Ta'ala enggau nembiak ke Israel. Dan dari mula Allah Ta'ala dan milih raban Israel ke nembiak ya Tuhan dak kalau lengkap kerabannya. Dan kita bedak raban Israel tu balat benar ngelaban Tuhan. Sida yang butang kau Tuhan ti dititih ke sida, tidak nyelamat ke sida ari mayuh bekah penusah. Nyalai Tuhan hukum sida nitih ke hukum sida. Allah Ta'ala hukum sida menghapai tu hukum anak. Nyalai ketegal Tuhan terindu ke nembiak ya. Tuhan nak ninggal ke nembiak ya pihak tapak kita. Kita baca pasal pengerindu ke nembiak ya sempama ke baka laki bini. Nyalai Tuhan ti ngibun, Tuhan ti ngemata, Tuhan ti ibuh ke nembiak ya, lalu pengelantang Tuhan meruan ngau sida. Lalu jadi dalam Kristus ti kita belmati ke bab baca ti kedua. Surat Saint Paul menuju orang di Korin bagi 12 ayat 1 sampai 11. Mesan nangkan pasal pemberi Roh Kudus pia mega pengawal Tuhan ti dihukum menuju siku-siku kita. Lalu semua tu jadi oleh iring Roh Kudus. Ya alai Paul nangkan bala di Korin pasal pemberi ari Roh Kudus ungkup siku-siku nak sepaka. Tu mega ngingat kita pasal kita empu pasal pemberi kita. Lalu jadi dalam Kristus genap ikut kita bisi lebih megah diberi Roh Kudus. Pia mega kita mega bisi pengurang ya. Ya alai kita patut bersaup kepada diri kerja pengawal. Pia mega ti kita sama ngemak takut pangan diri lalu ti semak kita ke diri kerja pengawal tentu ya berat. Dan ti kita semua belampung hati ngena pengelanding, ngena pemandai penau kita. Tentu utai ti berat muntang magang ti kerja. Mujur magang. Lalu jadi dalam Kristus bak baca Injil kita ke pagi itu. Kita ninga pasal Jesus tinggal pengawal tingkah di kana pegai menua Galilee. Lalu ti kita belum mati, ti kita baca cerita tadi cukup rami pengawalnya. Lalu mayuh mega temuai ti datang. Tak dalam pengerami cerita muka-mukai ai ti dikebuan sidaya habis magang-magang. Ya. Tentu ya kita boleh nasai kita itu sebab kita itu bisa ngintu barang pengerami. Tikah contoh ya. Penuh kita ti rami pada dah penuh rami teh habis magang-magang. Tentu ya kita tadi tusah hati. Laban utai ti dibantai penyau nak semanah ya hari ti keterubah. Dan kita bedak jadi dalam Kristus oleh Jesus, oleh kerja jih ya. Jesus bukan air biasa jadi wain. Lalu ia ti bempu pengawal pen gagal laban utai ti dipantai dan ia cukup padas. Hari pun pengerami datai kemayanya. Bar itu kita sama berunding. Semak Jesus boleh tukar air biasa. Ngagai air anggur ti madu mana. Telah lagi semak runding jago kau pengawal kita ti berubah. Oleh Roh Kudus nitih lalu ngaku Jesus nya penyelamat kita. Nyalai anang kita teguran hati tau ke ndak terperangsang tegal ngasai diri nak patut nitih ke Tuhan. Nyalai penatai Jesus ke dunia mai pengadang ti baru ke kita ti nadai pengadang pengelantang gau penyenang. Dan lebih lagi kita bisi Jesus ti jadi malin kita di dunia tu serta kim ngau juru selamat kita bak penghujung dunia ilah. Lalu jadi dalam Kristus nama gaya utai tu bekeni gaya utai tu baik pas bak penghidup semangat kita. Lalu. Ba pengidup kitai ti bepengarap patut iya dikemansangka kitai belama. Tang dalam kitai ti deka mansang ke mua tentu iya mayuh utai ti mempang pejalai pengarap kitai. Nya alai patut iya kitai ngingat kediri kitai iya nya Tuhan enda kala ninggalka kitai kediri. Amat meh maya kitai bisi berasai enda lantang tusah ati. Tang kingatka kitai mega kitai enda kediri Tuhan enggau kitai. Baka disebut tadi, Immanuel, Tuhan enggau kitai. Kingatka nya. Pia mega, anang kitai lembau dalam pekara sampi. Pengidup kitai enggau pengarap kitai enda tau enda disempulangka enggau sampi. Nya sebaka enggau kitai ti berandau enggau apai enggau indai menyadi kaban belayan kitai. Tang utai tu jauh manah agi. Laban kitai ti berandau enggau Apai kitai ti di serega, nyampi suh Iya. Minta Iya tadi beguna meri ke kitai nama utai ti diguna kitai. Nya alai tadi dalam liturgi kitai, kitai nyampi sampi Tuhan Jesus, Beri ke kami utai ti dipegunaka kami. Nya antara genteran nya tadi. Guna amat, besai amat reti nya tadi ba pengidup kitai. Lalu mai kitai belemati nama reti genteran nya tadi. Taja pan sampi Tuhan Jesus nya pandak lalu telah kitai belama ninting minggu. Lalu pia mega minta ngagai Tuhan ti Apai kitai. Sebana kitai diberi kitai ngagai Iya ti ngenusah kitai. Pia mega maya kitai lantang, maya kitai senang, patut iya kitai meri terima kasih ngagai Tuhan ketegal berekat ti udah diterima kitai siku-siku. Pia mega enggau pengelandik enggau pemandai ti dikembuanka kitai. Lalu sema jaku ti Tuhan enda meri, tentu kitai tu nadai utai dikembuan. Nya alai seruran beterima kasih sereta nyampi suh Tuhan. Baik maya kitai lantang, senang tauka maya kitai umang tusah ditinggal ditinggang nguji dunya. Lalu menyadi dalam Kristus nama kenang kitai bagi tu. Pengidup kitai ti nyadi raban Kristus. Enda mudah enda gerah di dunya tu. Mayuh bendar utai ti nyuruh kitai limpang ari jalai Tuhan. Pengeraja dunya enggau pengingin tubuh ti mempan kitai besenang enggau Tuhan. Nya alai ba taun baru tu aram kitai sama meransang pangan diri lalu kitai nyeremin diri empu mega ni tikas pengarap kitai siku-siku. Lalu awakka kitai ngena taun baru tu alai kitai niri negi negapka pengarap kitai siku-siku. Lalu kitai nyampi awakka genap jaku Tuhan ti didinga kitai ti dibacha kitai makin ngasuh urat pengarap kitai ngunjam ke dalam agi. Awakka iya baka pun kayu ti burat dalam enda tumbang ngapa dipangkaka ribut biau balai. Tang awakka pengarap kitai baka pun kayu ti bebuah lebat mai asil ti manah. Reti nya tadi awakka pengawa Tuhan ngubah runding, ngubah jaku enggau ulah kitai ti nunjukka kitai endang betuaika Tuhan ti bekuasa. Pia mega, kitai besampi awakka jaku Tuhan ti didinga kitai enda baka benih ti labuh ba jalai nadai bebuah lalu, tang awakka jaku Tuhan ti didinga kitai baka benih ti labuh ba tanah ti ami, nyumbuk lalu ngasilka buah ti manah. Pia mega, pengidup kitai ngasilka utai ti manah senutuk enggau peneka Tuhan. Awakka pengidup kitai betuaika jaku Tuhan lalu ba pengidup kitai mandangka mulia Iya ti manchar ba semengat kitai. Dalam nama Allah Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Amen. Kitai bediri tang pengarap. Kami arap ke Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai Pemadu Kuasa ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala sereta Allah Taala, Penampak sereta Penampak, Petara bendar sereta Petara bendar, Iya da peranak, Iya ukai digaga. Iya endang semua sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai teregang ngeletak Pontius Pilatus, iya merinsa mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru. Ngamat jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ba kanan Allah Apai. Iya ke datai baru bemulia, deka milih orang ti manah ke ti jai. Sampal ti idup mutu udah mati, lalu perintah deka meruan belama-lama. Kami arap Roh Kudus ti Tuan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak. Sama besebah lalu dikemesai. Udah bejaku seruan sida nabi. Kami arap Kristi Eklisia aja ti kudus ti Katolika ti bepun ari sida rasul ti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat ba petudah mati enggau pengidup ti meruan nya deka datai. Amen. Kitai duduk. Selamat pagi Stus. Selamat kitai begulai dalam sembiang Mass kitai ke pagi tu. Kitai besampi ngagai Tuhan awakka kitai nerima tubuh darah Iya ke pemakai pengidup enggau sereta mega meri kitai pengering dalam pengarap kitai. Jaku padah tauka notis endang udah bisi ba pew buletin kita dan nyangka enda ampit aku ngelansa iya. Nyadi pemeri ngagai gerija bala ke ka ngena online transfer endang agi diperansang nya alai account number gerija kitai bisi ba pew buletin nya. Nyadi kami meransang kitai ke bisi datai besembiang ngambika kita enda kiruh dua tiga kali nurun lalu enti kita berunding pupu taun tauka ministry fund tau ke bayar kita ba kaunter da belakang bala sida warden bisi nerima lalu meri kita risit penuh tauka terus. Kelas betetap kitai udah berengkah atu kedua minggu tu ke udah. Selama tu kitai ngaduka lemai hari enam tang diatu kitai ngaduka berengkah ari pukul lapan setengah ngagai pukul semilan setengah tiap pagi hari enam. Kitai ingat ke taun siti nyin kemari nadai betetap nya alai desadang kitai tentu mayuh taun tu laban nya nyau kira ke dua taun. Kitai ti meri peluang ngagai sida ke bedau sempat nganjung nama enggau ngerejista diri betetap sampai ngagai ujung bulan tu. Nyadi lepas ujung bulan tu lagi kitai nadai nerima sida ti ka ngerejista diri ke ka betetap. Enti sida iya agi ka tetap tepaksa nganti taun baru. Nyadi atur sembiang kitai baka nya mega udah bisi berubah mimit tang taja deh berubah pulai ngagai pun sebedau kitai ke nerima covid tu iya nya pagi hari minggu 6:45 ba jaku Orang Putih. 8:15 ba jaku Iban lalu tambahka pukul tujuh lemai ba jaku Iban setiap hari tiga. Setiap hari tiga bisi sembiang kitai ditu ada peransang mega kitai datai. Nyadi ditu aku ka ngelansa ke. Guideline kitai tauka utai ke enda tau enda dititihka kitai pasal SOP enggau kitai nangkup sama enggau orang bukai iya nya agi beperang enggau kuasa covid tu mayuh penyakit ke baru mega datai. Nyadi taja pen gerija udah tebuka, kitai ingat ke mula pun bulan 10 kemari nadai mayuh ulih besembiang udah nya nambah mimit 250. Nyadi kitai udah dikemendarka besembiang sekali iya nya enda kurang ari 50% ari kapasiti muat gerija kitai. Nyadi aku selalu nyebut enti iya bisi kitai penuh baka ke selama tu entarik 7 ngagai 800 sigi muat tang kitai enda ulih ngambi 400 laban kitai enda tau enda nitih ke atur iya nya maintain ke distance kitai tauka penyauh kitai sekurang-kurang 1 meter ari pangan diri. Jalai ti bisi enggau datas nyin enda kurang ari 300 sekali kitai besembiang. Laban kitai besembiang dua kali hari Minggu, erti nya enti iya datai enda kurang ari 600 iku kitai datai sembiang hari Minggu. Alai tau ke padah ngagai bala bukai tang kitai agi meransang sapa ti enggau sembiang awak ke ngeregister diri ngambi ke nyamai kontrol pemayuh tubuh kita taja kitai meri ruang ke orang ke nadai sempat register masuk iya ke udah tu nadai kitai kala ngasuh orang pulai tang ti nyau padat dedat gerija kitai tau pulai ke penanggul. Laban setiap pagi hari Minggu sida penguat kuasa endang selalu mantau meda kitai tama laban pagi tu tadi pun sida iya bisi. Alai ingat ke nya. Nyadi ubah mega bisi udah tambah iya nya pasal orang ke merekat ke tikah enggau nikah dalam gerija. Mula-mula family aja ti blessing abis 10, 20, 50 tang diatu kitai udah benarka 100 iku sekali maya pengawa nya dikereja. Baka nya mega ngintu pemati lama dah nya tadi nadai dikemendarka mai bangkai sida ti mati besembiang ke dalam gerija. Nyadi diatu udah tau arap ke utai nama nya nadai berubah pulai ke belakang reti nya penanggul. Nya alai lebuh maya funeral service sembiang dalam gerija kita madah tumu enda lebih ari 100 iku kitai dikemendar ke sembiang. Funeral wake nyengai baik ke rumah tauka ba tempat alai ke disedia ke alai ngintu pemati. Kurang lebih ke nya mega bejaga ke penyauh ari pangan diri. Lalu lebuh maya dikubur ke ba pendam dia din, diperansang semina keluarga orang ke mati nya aja. Aum Parish AGM, meeting komiti baik ke PCC, Gerempung Indu enggau semua tu ke nya udah tau dikereja kitai ingat ke jarak entara diri sama diri mega. Baptisa, kelas tetap udah ku nyebut tadi, baptisa anak mit kitai enda nganti nyen tadi baka atur ke dulu tiap ujung bulan. Nyadi enti kita bisi anak ka dibaptisa enda tuai ari 7 taun umur, isi borang ambi borang ari opis parish lalu disempulang enggau surat beranak. Kami ngitung enti bisi dua tiga iku orang ke dibaptisa tau diatur kami maya kita ke ulih mega. Lalu atur baptisa anak mit siku siti aja bisin dikena. Nya alai nya kena ngurangka penanggul enda bekunsi ke siti tempat. Nyadi nya baptisa kursus seminar udah tau dipejalaika. Mayuh bala betanya ke kati ku Sunday School. Sunday School sida nembiak sekula hari Minggu agi mengkang. Bedau ulih bejalaika tang nembiak ke umur 12 taun sida iya ke udah betuchuk vaksin nya endang sigi dikemendarka enggau datai tang iya ke ari baruh nya kena mit kitai laban mayuh kitai nya enti tanggul ba sembiang anak ke bisi derumah ninggal ke enggai nyadi. Tau debai tang diiring apai enggau indai iya ke udah nerima vaksin. Aku arap ke nya tadi sida ke di luar ba kaunter din meda nya tadi kita bisi anak mit enda ngasuh nya tadi pulai awak ke sida sama masuk. Kitai nemu jaga nembiak kitai empu lah Sunday school bedau. Nyadi nyangka bisi siku dua kitai nya tadi baru enggau sembiang kambut pemeri hari minggu nadai da pejalai ke tang lebuh kita mansang nyambut sakramen kutak bisi ba depan nya dia kita nempu pemeri kita. Nyadi lebuh kita nyabut sakramen baka nya mega, taja berapa kali udah disebut agi utai nya bisi nyadi nyangka nya enda berasai udah dipadahka. Lebuh kita nyambut sakramen kitai nadai besugang diri kelentang ke tapak kita enggau manah. Anang nyepit iya nya entadi enggau tunjuk kita nama kebuah laban nya entadi bisi nya setengah nya basah setengah nya enda tau lagi lalu labuh. Manah ti tangkah tentang tapak kita, anang mega mai nya pulai ngagai penuduk kita lalu suap terus. Tang ingat ga sebedau nyuap tu ga buka ga mayuh enda kereja kitai. Tang lak ga kitai nerima nya enggau pemaruh ati kitai enggau pengarap kitai mega. Nya alai nangkap nya aja jaku padah kitai ke minggu tu. Sampi kitai. Sampi kitai. Aram kitai besampi ke Eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu kuasa, Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ninga ke sampi kami ti minta dalam pengarap. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga ke sembiang kami. Keria ke udah Right Reverend Dato Daniel Jude, Bishop kami, enggau Right Reverend Nelson Ugas Bulang, penulung Bishop kami. Beri pengering enggau pengasih pia mega penemu dalam ti datai ari Nuan ngagai bala pederi ba diosis kami tu Tuhan. Awakka sida ulih ngibun raban bedus Nuan ba parish sida empu, sereta keringka eklisia Nuan ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga pesembiang kami. Ba parish kami tu, Parish Singlup, Sri Aman, Kami besampi ke bika kami, Venerable Archdeacon Jackson Jarau, enggau Pederi ti nulung iya, Reverend Rodriguez Unap, Ordinan Cham Chee Ngam, iya mega enggau bala pederi ti udah ngetu gawa, iya nya Retired Archdeacon Jimmy Bunsi, Retired Archdeacon Jamal Senada, Reverend Steward Janggut, Reverend Augustine Said, Katekis Edmund Michin sereta sida sebilik. Kami mega besampi ke raban PCC, Subdeacon, Lay Readers, WF, raban choir, BYF enggau Sunday School, semua chapel, rumah panjai enggau semua misteri bukai ba parish kami tu, awakka sida dikena nyadika salur berekat nuan ngagai orang bukai. Kami besampi ke Parish Mission kami iya nya bebendar mansang ke mua, tumbuh tegap agi bedalam chara pengidup ti baru. Tuhan, kami besampi ke bala anak enggau uchu kami ti udah berengkah nurun baru ke sekula. Kami besampi minta Nuan ngelindung mayung sida, ngambika sida ulih besekula enggau likun enggau selamat, lalu dikemata enggau pemanah ulih bala pengajar ba sekula. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua Malaysia enggau semua menua bukai. Dalam jalai pengelurus enggau pemaik, awakka mensia tau bebasa ke pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga ke sembiang kami. Beri berekat Nuan O Allah Taala ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti diau semak kami. Awak kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri dalam Kristus ti rinduka kami. Kami muji Nuan ti udah berekatka ruang bilik, menyadi sendi, anak uchu kami ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awakka sida selalu nangi sereta betuaika Nuan dalam pengidup sida. Kami besampi minta kuasa penyelamat enggau ngelindung ngayung kami ari Covid 19. Beri semua kami pengerai enggau tubuh ti kering ti ulih ngelaban virus tu enggau semua penyakit bukai. Enda tinggal mega kami besampi ngagai bala anak menyadi sendi kami ti deka napi peresa enda lama agi. Kami besampi awakka Tuhan merika sida pengerai, pengansing ati, pia mega penemu dalam ngambika sida ulih nyaut peresa sida enggau mujur. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sembiang kami. Kami besampi ke sida ti sakit di hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan kelantangka lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Tuhan, diatu kami ngingatka Emmanuel anak Louis Diri, James Bansa, Lorin anak Robert Kaya, Daniel Gomez, Suyah anak Igat, Apang anak Bugik, Remai anak Lasit, Yin anak Bilon enggau Nelson Berau sereta semua sida ti sakit ti bukai ti dikelala kami. Berekat mega ubat ti keberi suh sida awakka tau pulai ngagai pengerai sida, pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang, virus Covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami. Dinga kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus diatu, kitai sama diau jenuh ngingatka nama sida ti ti udah ninggalka kitai. Bidut anak Keluit enggau Bujang Binchang iya mega ngagai kaban bayan kitai ti udah ninggalka kitai, kitai besampi dalam ati diri ti udah dulu ninggalka dunya tu. Nitihka semaya Nuan, beri kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga ke sembiang kami. Nya alai andal ati begulai enggau singinu ti nyadi patron gerija kami, enggau semua orang tuchi kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Semua, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Semua, Tuhan pemadu kasih, rindu nuan ti matak kami tama kitu. Jari ke menda tuchi, ati ke enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija nuan. Tang nuan Tuhan, Petara ti Penebus kami, lalu magi ruti enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh darah anak nuan ti berega, awakka tau diau dalam kami lalu kami dalam iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam perintah nuan. Amen. Kitai bediri. Kitai tu tubuh Kristus, ulih roh siku kita dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngechau utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Kitai meremi ti tanda kitai meri selamat. Puji ke Nuan Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ruti ti deka tunjuk ti ulih ari tanah lalu udah begaga jari mensia iya deka nyadi ruti pengidup ke kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Puji ke Nuan Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka tunjuk, ti retai re bepun anggur, lalu digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ka dirup kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Sembiang Eukarista lumur empat. Tuhan enggau kita. Angkatka ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang ngena endang patut kitai enggau ati anda di sebarang maya di sebarang endur meri terima kasih enggau puji su nuan Apai ti Kudus Raja menua serega Allah Taala pemadu kuasa ti endang meruan ti ngaga serega enggau bumi ulih Jesus Kristus Anak nuan Tuhan kami. Laban iya endang Imam Besai ti bendar ti udah ngelepaska kami ari dosa, lalu udah ngaga kami nyadi bala imam nuan empu ti Petara ti Apai kami. Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji nuan, ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti Pengering ti Bekuasa, serega enggau bumi penuh lalu mulia Nuan, Hosana dalam endur pemadu tinggi. Beberekat iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana dalam endur pemadu tinggi. Sampi kitai enda duduk. Semua mulia ke Nuan Apai kami ti beserega, laban dalam pengasih Nuan, Nuan meri Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus mati merinsa ba kayu regang awak ke nebus kami. Lalu dia mega Iya nimbang dosa semua mensia sereta meri diri nyadi piring sekali aja. Iya ngeletak lalu dalam Injil Kudus iya ngasuh kami meruan nampung pengingat pasal pemati ti berega nyentuk ke datai baru. Apai ti kasih, dinga ke kami tu ti minta enggau ati baruh, lalu asuh oleh kuasa Ruah Kudus Nuan, semua kami ti nyambut pemeri tu ti datai ari utai ti digaga Nuan. Ruti enggau ai anggur tu nitihka letak Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami dikena ngingatka pemerinsa pemati Iya tau sama nsepi tubuh enggau darah Iya ti kudus. Laban malam ketungkah pati regang iya ngambi ruti. Udah iya meri puji, iya mechahka ruti nya, lalu beduk ke murid iya, ku iya, Sambut pakai. Tu tubuh aku ti diberika kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai ngambi mangkuk. Lalu udah meri puji iya nyuak ke sida ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah pengirup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingat ke aku. Kristus udah mati. Kristus udah angkat idup baru. Kristus deka datai baru. Nya alai Tuhan, Apai kami ti serega, kena ngingat pemerinsa enggau pemati Anak Nuan Jesus Kristus, Iya ti udah angkat pulai idup baru ari mati, lalu pulai ke serega enggau mulia. Kami meri sunuan ulih Iya piring puji enggau terima kasih. Ulih pemanah kereja enggau pemati Iya, ulih kami ti arapka darah Iya. Beri kami sampal enggau semua raban eklisia Nuan tau nyambut pengampun dosa kami sereta enggau semua penguntung bukai ti ulih ari pemerinsa Iya. Taja kami amat enda patut ketegal pemayuh dosa kami meri sebarang piring su Nuan, tang kami besampi minta Nuan nyambut piring kami tu. Iya nya pengawa ti endang patut dikereja kami su Nuan. Anang ngira pemanah kereja kami, tang ampun semua dosa kami, lalu beri semua kami ti bisi bagi dalam sakramen kudus tu berekat Nuan ari serega. Ulih Jesus Kristus Tuhan kami, ulih Iya, sama enggau Iya sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia diberi su Nuan, Apai ti Meru Kuasa, diatu, datai ke belama-belama iya. Amen. Laban Penebus kita udah ngajar kitai nya lalu kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega kena dalam bumi. Beri kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Kerana tuku perintah enggau kuasa mulia datai belama-lama iya. Amen. Kitai mechahka ruti tu awakka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh ke endang setubuh laban kitai semua bebagika ruti siti. Sampi tauka sembiang ke bala kitai ke enda ulih enggau kitai nyambut sakramen ke nitih ke live streaming pagi tu. Lalu ku nguluka kitai besampi ke sida. Tuan Jesus Kristus ti rindu ke kami. Kemaya tu kami enda nyambut Nuan dalam sakramen ti diletak Nuan. Utang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia, ulih Nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu. Ulih Nuan udah mati, ulih Nuan udah angkat pulai idup baru ari mati, ulih Nuan pulai ngagai serega enggau pengabis ati kami rindu ke Nuan. Anang ngasuh kami besara enggau Nuan, tang bebai kami ngasaika pengerindu Nuan berat hari. Amen. Datai kitu enggau sambut tubuh Jesus Kristus Tuan kitai ti diberi iya ke kita, enggau darah iya ti pansut iya ke kita. Pakai enggau irup enggau pengingat mati ketegal kita, besambut dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Angkat ke semua kita berdiri enggau kita beri puji terima kasih ke Tuhan ke pemberi ti udah diberi kita. Kita nyebut sama serta. Ngi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai ke di serega ke di bumi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu pemisi kami ke datai nuan, kami ngejuk ke nuan. Sampi kitai duduk. Sampi udah nyambut ba Piu Bulikin. Kitai nyebut sama sereta, Allah Taala ti bemulia, Nuan nupi kami ngena leka jaku Nuan, iya ti nyadi ruti pengidup. Isi kami enggau Roh Kudus Nuan, awakka penampak mulia Nuan ti dalam kami tau manchar di serata dunya. Kami minta tu dalam nama Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Apai semua kami, kami muji lu meri terima kasih senuan laban lebuh kami agi jauh nuan ngambat kami dalam anak nuan lalu mai kami pulai ngan nuan. Dalam pemati enggau pengidup iya ngayan ke pengerindu nuan. Meri ke kami berekat sereta nukang ke pintu mulia nuan. Asuh kami tu udah ngasai ke tubuh Kristus idup nitih ke pengidup iya tu udah angkat baru ari mati. Asuh kami tu udah ngirup ari mangkuk iya meri pengidup seura bukai. Asuh kami tu udah terang ke Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap tu dan taga nuan kami, awakka kami enggau semua anak nuan tau ulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama nuan ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngena pemanah Nuan tu udah nupi kami ngena tubuh darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulia kami ngenjuk ke Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup, asuh kami ngena kuasa Ruh Nuan ngambi kami tau idup lalu bekereja pulai puji ngemulia Nuan. Amen. Selamat Allah Taala ke ngelui perangai mensia, ngintu ati enggau runding kita dalam penemu enggau pengerindu Allah Taala enggau Anak Jesus Kristus Tuan kitai. Lalu berekat Allah Taala ke medu kuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus meruan enggau kita, diau enggau kita diatu datai ke belama lama iya. Amen. Pulai kita dalam selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala dalam nama Kristus. Amen. Sebedau kitai nyanyi pantun ke penudi ke nembiak ke belajar betetap, kami arap ke kita bisi mai kad kuning kita nya nganti ba mua pintu din lagi sida subdeacon nyain kad kita nya. Pantun. Kena pengujung sembiang kitai ke pagi tu kitai nyanyi pantun 110, pantun 110. Tuhan tu. Sebentar, sebentar, sebentar. B, B. Okay, B.